Uku niko kuri kubiriko biravugwa ku mukomedi cyangwa se umukinyi w'amafilme yamenyekanye cyane twamenye turi benshi umukinyi cyangwa se umukomedi azwi ku izina rya Sammy benshi bamenye ku izina rya Pompompo ni izina navuga yuko ryamenyekanishijwe n'uwo mukinyi w'amafilme azwi ku izina rya Sammy kugeza kuri uno munsi benshi bakaba bamwitwa Mr Pompompo. Yes, ni Sammy navuga yuko yagwaniye cyane amafilme mu Burundi. Ni Sammy navuga yuko yagwaniye uruhande rw'amakomedi mu gihugu cy'u Burundi. Ni Mr Sammy aka Mr Pompompo biriko biravugwa kuri uno mwanya yuko ashobora kuba yitavye Imana. Hari ku munsi w'ejo niho hatangira kugaragara neza na neza amafoto agaragaza Sammy ari mu bitaro, aho benshi bavuga ati mbega Sammy yoba ari karakina filme, mbega Sammy ibyo bimeze gute ko atangiye kugaragaza amafoto ari mu bitaro akitswe n'amagara. Ariko benshi baribagije ati mbega Sammy yoba ari karakina filme ibyo bimeze gute. Ariko nagenda kubwire yuko Sammy ntiyari karakina filme, ahubwo Sammy arakitswe n'amagara kugera kuri uno mwanya turiko turavugana. Byaravuzwe cyane, birapostingwa cyane, aho bavuze yuko Sammy ari mu bitaro ari karakina filme. Amafoto yagaragaye ko Sammy ari karakina filme, habe na gatoya. Mr Sammy arakitswe n'amagara, ahubwo ari mu bitaro. Kuri uno munsi mu gatondo niho hatangura kugaragara inkuru cyangwa se abanditsi bandika, aho bavuga yuko Mr Sammy yashobora kuba yitavye Imana. Ariko nka Mijo Talent TV twashoboye gusambura neza, turinjira inkuru imizi, turabaza uko dushoboye, turagerageza guhiga hirya no hino kugira ngo tumenye mbega Sammy koko vy'ukuri ashobora kuba yitavye Imana canke bimeze gute. Ariko twagiye tukubwire yuko Sammy ntiyitavye Imana habe na gato. Hari benshi bariko baragenda bandika bavuga yuko Sammy ashobora kuba yitavye Imana, ariko twagiye tukubwire nka Mijo Talent TV ayo makuru siyo habe na gatoya. Mr Sammy ni muzima, arakomeye, ameze neza. Ariko nagenda kubwire yuko Mr Sammy amerewe nabi kugera kuri no mwanya turiko turavugana. Ni Mr Sammy no kubwira yuko ari mu bitaro akitswe n'amagara, aho benshi batashatse babitahura, ahubwo bibagije yuko yoba ari filme yoba iri kirakinwa habe na gatoya. Ni Mr Sammy novuga yuko amerewe nabi, ubuzima bwiwe bumeze nabi kugera kuri no mwanya turiko turavugana. Ni Mr Sammy no kubwira yuko ari mu bitaro ameze nabi cyane. Yes, ni Sammy rero novuga yuko yakunzwe cyane. Ni Sammy no kubwira yuko yakoze ibintu bikomeye cyane muri filme ndundi, haba no ku ruhande rwa comedy. Ni Sammy novuga yuko yatanguye urugamba bigoye. Ni Sammy novuga yuko yatanguye kera cyane bigoye cyane, ariko yarapambanye kugera kuri uno munsi, aho afatwa nk'ivyamamare muri filme ndundi cyangwa se muri comedy ndundi. Ukaba uri umukunzi wa Sammy, icyo twogusaba nuko wosengera Sammy aka Mr Pompompo kugira ngo ashobore koroherwa, kugira ngo ashobore kugaruka mu kazi kiwe ka buri munsi ko gukina amafilme cyangwa se ko gutwenza abantu. Yes, ni Sammy no kubwira yuko afise impano idasanzwe. Ni Sammy yakinye filme cyangwa se agakina comedy ntiyigera aswata. Ni Sammy no vuga yuko afise amaraso meza ku bantu, haba ivyakina biba birimo inyigisho, haba ivyakina ni ibintu bikundwa cyane. Ni Sammy no vuga yuko yatanguye akina filme muri Burundi TV isanzwe irongowe n'uburongoye Buja Hit TV. Nyuma yaho Sammy amaze gukina yarakinye vyinshi, murabizi abakunzi ba filme, abakunzi ba comedy, abakunzi ba Sammy mwamukurikiranye kuva kera, murabizi. Yes, ni Sammy rero yakinye muri Burundi TV. Inyuma yaho rero niho yaje kuza muri Rukundo TV ariyo akirimwo uno musi. Nimba mukurikirana Sammy cyangwa se mukurikirana filme ndundi, Sammy akija muri Rukundo TV yari kiri hasi cyane, ntiyari bwamenyekane. Ndakubwira yuko Rukundo TV yamenyekanishijwe cyane n'uwo musore azwi ku izina rya Sammy aka Mr Pompompo. Kugera kuri kino gihe Rukundo TV ifise amaviews adasanzwe. Ugiye kuraba ku rubuga rwa YouTube, Rukundo TV novuga yuko ifise amaviews adasanzwe bivuye kuri uwo musore cyangwa se kuri uwo mupapa azwi ku izina rya
Mr Sammy benshi bazi kuri pompompo nagaterme yizaniye nagaterme novuga yuko yakereye kabisa kandi karakunzwe sana benshi reba muzi kwizina rya Mr Pompompo ariko ubuzima bwiwe butameze neza kuri uno musi ni Sammy reno kubwira yuko akiswe n'amagara ameze nabi aho benshi bibaje ati yo bari karakina filme habe na gatoya Sammy yaragize ingorane yaragwaye bishikaho yinjira mu bitaro ariko benshi kubera ari umukinyi wa filme benshi batawe yuko ashobora kuba ari karakina filme ariko habe na gatoya ni Sammy no kubwira yuko ameze nabi akiswe n'amagara ahubwo tugusaba kumusengera kugira ngo ashobore kugaruka mu kazi kiwe ka buri munsi kama filme kuko murazi n'umusore akunzwe cyane muri filme ndundi no muri comedy abariko baravuga ko Sammy ashobora kuba yitavye Imana aka Mr Pompompo twagire tukubwire yuko atari ivyo habe na gatoya Mr Sammy ni muzima arakomeye ameze neza ariko akizwe n'amagara umunyene tuvugana cyangwa se muri no mwanya afashe micro ya Mijotane TV ni Mr Sammy aka Mr Pompompo ndakubwira yuko ari mu bitaro akitswe n'amagara hari benshi bibaje ati mbega ni filme iri kirakinwa ako habonetse amafoto Mr Sammy ari mu bitaro aho habonetse amafoto ajyanye mu bitaro arimo na serum kunoki benshi bakabitahura ugutandukanye aho benshi bibajije yuko ashobora kuba ari karakina filme ari amafoto ya filme iri kirashootingwa ariko habe na gatoya ni Sammy no kubwira yuko agwaye ari mu bitaro kandi ameze nabi cyane ariko kuri no musi mu gatondo niho hagaragara inkuru ivuga yuko Mr Sammy ashobora kuba yitavye Imana twagire tukumenyeshe yuko ivyo bintu atari vyo habe na gatoya abo bantu bariko barandika iyo nkuru twagire tubabwire yuko ivyo bintu atari vyo habe na gatoya ariko ico twokubwira nuko Mr Sammy aka Mr Pompompo uno mwanya turiko turavugana ni Sammy no kubwira yuko ari mu bitaro ameze nabi agwaye icyo tugusaba nuko umusengera kugira ngo ashobore koroherwa umusore wacu n'umusore akundwa cyane akina ibintu birimo inyigisho ni Mr Sammy no kubwira yuko ameze nabi cyane komeza kumusengera kugira ngo akomeze kugaruka akoreshe impano yiwe Sammy akunze kuboneka mu mafilme agiye atandukanye ni Sammy akunze kuboneka cyane akora amakolabo n'abandi bakinyi ba mafilme ni Sammy rero no kubwira yuko ugiye kuraba muri Rukundo TV ni Sammy akunze gukina amafilme akundwa cyane amafilme ari mu bwenge ni Sammy no vuga yuko yategeje imbere Rukundo TV biciye kure abakunzi ba filme ndundi muravyibuka Sammy akuva muri Burundi TV aja muri Rukundo TV yari kiri hasi cyane ariko yarapambanye kugera kuri no musi arayiduza kugeraho Rukundo TV basigaye bafise ama views menshi ugiye kuraba kuri YouTube yabo ihagaze neza cyane bivuye kuwo musore azi kwizina rya Mr Sammy aka Mr Pompompo ni Sammy reno kubwira yuko ari karagaragara muri filme yo kwa Sabas ni filme novuga yuko iri kirakundwa cyane ni filme irimwe aba star bagiye batandukanye ni filme irimo abakinyi nk'aba Fanny Lavine ni filme iri garukamo kandi hakazamwo n'umusore azi kwizina rya Sammy aka Mr Pompompo ni filme iri kirabikora fresh ni filme novuga yuko iri kiraca ibintu kuko yahuriyemo abastari novuga yuko ni Sammy rero atigera aswata ni Sammy ugiye kuraba afise impano idasanzwe ariko no musi akitswe n'amagara komeza kumusengera rero dukomeze kumusengera kugira ngo akomeze koroherwa Imana imuhe koroherwa ariko abantu bariko barandika bavuga yuko Sammy ashobora kuba yitavye Imana sivyo habe na gatoya sivyo habe na gatoya ni kinyoma cambaye ubusa niko kuri rero kubiriko biravugwa ku musore azi kwizina rya Sammy aka Mr Pompompo yes ka Mr Radio ndakumenyeshe ko duzokomeza tubabwira uko ubuzima bwa Sammy bwifashe uko Sammy azoba amerewe ariko ico twokubwira nuko Mr Sammy ari muzima ahubwo amagara yiwe ameze nabi aho tuvugana ubu ari
ari mu bitaro ariko abariko baravuga yuko Sammy ashobora kuba yitavye Imana asivyo habe na gatoya ico ni kinyoma cambaye ubusa tuzokomeza rero tubabwira uko ubuzima bwa Sammy bwifashe yes yari Mr Radio kuri micro ya Mijo Talent TV ndakubwira ati we love you so much ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo ukomeze kuduteza imbere niwe mu boss niwe dukorera udahari ntacyo twokora niyo mpamvu rero tugusaba kugira ngo ukore subscribe kuri Mijo Talent TV Mr Radio we love you so much dusubire ubutaha ciao ciao we love you so much